No toż mamy dzisiaj Wielkanocną niedzielę i od wczorajszej rezurekcji najgryfniejsze święto Wielkanoc. Radujecie się, prawda? A kto by się nie radował na te wiesienne święto z kuli tego, co naszemu Pombuczkowi się dawno temu z martwych wstało, a czego nam ci Żydy nie poradzą poniechać i cięgiem ino fancolom czymś ich blank inkszym. I on nie jest rasista ani antysemita, ale też nie jest jak ten najbardziej wierzący, ale taki hop, który te nasze gryfne zwyki, nie wtóre fungujące już na 2000 lat, mowe srogi zocy i ty zawdy będzie się Asiu, co we takiej chrześcijańskiej kulturze gołojce im starzyki sztrynk trzymali. Ale mam sam takie powiadaczki. Kiedy bez Wielkanoc ciece do zielonych świątków będzie więcej wody niż pogody. I dajcie pozu, bo my jeszcze dwie po jednakich pieniądzach, ale takie samuśkie. Kiedy na gloki wielkanocne pado, suchość noma bez całkie lato wodu. Miarkujecie, bo teroski drugo. Na Wielkanoc słońce, to lato będzie gorące. No obiecam, chłopie mądry. Dawali ty zawsze ludziska pozu na powietrze, na pogoda w tym srogim tydniu, bo szło przepedzieć, jako będzie pogoda bez sołki rok. Wiela to jest we wercie, to pochodzą na skorzejszych powiarkach, ale zdomi się, co idzie, to tyż jeszcze pedzieć, co by ludzie tych hankejszych zwyków nie przepomnieli. I tak tyż to dawne ludzie wierzyli, i że tako będzie wiesna, jako wielo szczoda. Jaki wieli czwartek, takie będzie całkie lato. Już zaś wieli piątek, oznajmiał, jako będzie pogoda na żniwowanie. A wielo sobota genau pokazowała, jako będzie też lato i zima. Ale we te dnioszki to nie ino powietrznie, ale moc zocne zwyki. No i przychodzi wielo szczoda. Po ćmawej juczni, bo po każdym odśpiewanym psalmie gasiło się jedna świeczka wielkopostno, a kapelonki i kapistranty brewiorzami prali o kościelne ławki z kuli tego, co się we naturze porobiło przy pańskim męce. Już bajtle prali te kapelonki knebulcami, roztomajtymi krykami, co by też jak największe larmo we kościele zrobi. A z kuli tego już co po ćmawej juczni, aże do rezurekcji nie szło glingać kościelnymi glokami, bajtle młodzioki tyrali po wsiach, po parafiach, z klekotkami, bębnami i cym tam jeszcze i przypominali wszystkim osrogim we tym tydniu poście. Dali wieli czwartek, kiedy kaj niekaj mianowali Czerniowym, a to od sztachli we Czerniowej koronie Pombuczka. I jak to pisał kiejsik Władysław Syrokomla, wielki czwartek rzesza cała do ciemnicy wiedzie Chrysta, dzwony zamilkły, a nastała jakaś cisza uroczysta. Dudy w miech, znaczy się zamilkli wszystkie kościelne gloki, a nie klekotki byli, kierymi po wsiach klekotali, jak i po pierwszej po wsiach go dali tarapaty, tyż do klekotania. I sam jest jeden gryfny zwyk, który się bierze se od starego pierwy. Do zmiarkowania, co nasz Chrystus przy wieczerzy giery jego apostolom mówił, tak też i w Polsce nastał przywyk, że biskupy, króle, najstarszym ludziom oszpuchtali szłapy. Godałem, że pierwszym królem, który to zrobił, był nasz król Zygmunt III. Bezmać już za Stanisława Augusta przytrafiło się, co każdy ze 12 starych knakrów miał po iber 100 lat, a jednemu to bali pizło i 125. Jeśli to jest prawda, to nas ich nie miarkuje, ale można tak i było. A wszystko to było skuplowane ze srogim postem. Co by blank nie zaboczy tej wieczerzy pańskiej we wszystkich chałupach, tych zabranych gospodarzy czkali tako tajnia. Znaczy się postno wieczerza, o której gryfnie napisał Andrzej Pług za pieronem starego pierwej tako sztrowka. I wielki czwartek u pańskiej wieczerzy, co tak do willi z wystawy podobna, posępne twarze, smutek w sercu leży i chociaż uczta suta, lecz żałobna. I wiecie, do samtejszych najważniejsze było, i że po tej tajni nie jadło się już nic, aże do wielkanocnego śniadania. Też jeszcze podług staropolskich zwykłów we wieli czwartek parowali Wielkanoc zmarłych i poleli fojerki, które mieli hiltnąć te biedne duszyczki, co by się chociaż dziebką ogrzoli. Wyczytałeś też kajsik takie sztrowki, żygna samino jedna, tak jak ją jest sebocza. We srogi czwartek, we srogi piątek ścigał Chrystus za nas mętek. Peter, zebier klucze, idź do raju, wypuść duszę. Mocka by sam szło jeszcze berać, kiedy nie to, co i placu i czasu tej
tego święta nie ma, bo jeszcze szłoby wspomnieć o skrzotach, ubożątkach, potępionych duszyckach, inszych jeszcze larach i penatach, znaczy się to ze łaciny, jak to idzie, bóstwach opiekuńczych domu i szczęścia rodzinnego. Bez mać bali i dziobły we ten dzień tąpali do kościoła, bo tamci się naisto dzioli takie fest nadprzyrodzone rzeczy. Ostała ze tego tak opowiadaczka, kierokiejsik tam spisał Potocki, chyba to odo. I że we Wielką Niedzielę nadpodlejszy idzie do kościoła szuja. Miarkujecie to, ozeźdżyjcie się genau wszystkich waszych sąsiadów we bankach, we waszym farnym kościele. W to tyż tam nie udało festelnie świętego, razinku przy tej wielkanocnej niedzieli. No i Wielki Piątek, to był kiejsik dzień na porządzenie grobu we całej familii. Już zaś ten zwyk rechtowania grobu Chrystusowego, to bezmać przyszł sam kunum ze Czechów albo ze Niemiec. Roztomajcie to o tym niektóre mądroki godają, a już rzekna ino tyla, co był taki jeden, który się mianował Zygmunt Glogler i kiedy we swojej encyklopedii staropolskiej powiedział był, iż taki zwyk szykownego ze srogą paradą garnierowania ciemnicy, wachowania we tej ciemnicy, nawiedzania grobów, przyjąć się ino we Polsce i samuno na Śląsku. Można jo to tak powiedział swoimi słoweckoma, ale miarkuja, co na isto mu o to szło. Bo jak pisał Władysław Syrokomla, którego żech już wspomniał, noc na dworze, a w kościółku uroczyste światła płoną, grób Chrystusa oświetlono od podłogi do wierzchołku. Malarz wiejski prosty tani wymalował skały groty, wymalował szczyl Golgoty i 3 krzyże widne na niej. Najgorzej to teraz niektóre oszkliwce pańskie grobie se oblikają we polityczne i takie tam, które poradzą rozgzukać, wnerwić takich rułowatych jak jo ludzi. A Wielosobota, wczoraj to dzień święconego. Nasz wywołany poeta Mikołaj Rej napisał bumocka roztomajtych biblijno-teologicznych łosprawek. Jedna z nich to Postilla Pańska, Kozania ze 1557 roku, kaj napisał takie szykowne słowecka. W sobotę wielką ognia i wody naświęcić, bydło tym pokropić i wszystkie kąty w domu, to też rzecz pilna. A z rańca na placu przed kościołem święciło się ogień, rozpaklowało się takie głowienki z lyskowego stroma, a to z kuli boczynio i że kiej święto rodzina uciekała ze Egiptu, to lyska dała im podsia się skukać. I już zaś, żeby samocka jeszcze rządzić, muszajno wspomnieć o takiej powiarce. Kiełż parę rożyczek albo kapelonek poświęcili ogień i woda, potem zaśpiewali Gloria, napoczynają kościelne gloki glingać pierwszy raz po poru dnia. Godać nasze skarżyki, co to z kuli Lucyfera, bo po śmierci nam pumboczek ślos do piekła i kozioł Archaniołowi Gabrielowi przykręplować tego Lucyfera katą do kamiennej zojli. Tych ringów w etykiecie było tyle wiele dni we roku i ten Lucyper poradził harnąć ino jeden ring na dzień, a ten ostatni miał puknąć we wielo sobota. No ale z kuli glingania tych kościelnych gloków nigdy się to jeszcze Lucyferowi nie przydarzyło. Z kuli tej samej powiarki można mu się to zdarzyć dopiero na koniec świata i w ten czas narodzi się antychryst, ale podwiel gloki we kościołach we Wielką Sobota glingali, a ludzie śpiewali Alleluja, to się nie przytrefi. No i to by można było na te roski, a winszuja wam mocka zdrowia, szykownego jodła bez te święta, gyszynków od chazoczka, a berą sprawią ojgien z pnioku.